les amis. Hey guys, here I have baby carrot, I have a melon and a orange and one banana to make fruit pulp. Already I have already cut them into halves because I wouldn't want much of it. So, guys, let me talk about pulp. I am not talking about orange juice because some people tend to be confused. Here, I will be using my blender and then you can if you want to make juicer you can also use your juicer. so orange pulp helps to lower triglyceride and cholesterol because of the entire fibre is in the pulp. I, i hope you guys understand what i am saying. this is apple here and uh, you know, then melon also contains nutrients vital you know, to the bone health that is which helps bone you know, if you have this issue of bone. then it is rich in electrolytes because of the water content just like cucumber. You know, melon helps, supplies healthy skin you know, and it promotes proper digestion and boosts our immune. here is a fruit juicer if you want to make it a fruit juicer you are free but i am using, um, I am using blender because the, i want the entire pulp you know, with the entire antioxidant to fill me. then here i am removing the pulling the orange you know, taking out the orange fibre the, the pulp everything away from the peels then in fact in my next video i will be bending the entire whole orange both the peel and everything which is also very very good very very vital for the for the for health benefits so here you cut out the orange pulp the orange fibre everything and remove, the, remove it from the peels so that is what i am doing here now am, let me talk about banana banana peels also is, banana is very good but banana peel has that higher, ca uh, higher antioxidant capacity than banana itself banana contains vitamin a and, and, and potassium. so right now guys i am transferring the pealed orange into my blender and let me talk about apple. guys look at dis type of apple i have here dis apple is no good for diabetic patients because i ve heard a lot of noise on, on youtube saying diabetic patients can eat apple not just any apple guys not even dis type of apple i use here if you no know are diabetic i am talking from experience the type of apple that is good for a diabetic patient is that green deep green not this type of apple i am using here dark green i mean the deep deep green that and is never soft is always strong you know is always when you bite it if you bite your taste bud that you almost drop it it is acidic in taste that is type of their um, apple that is good for diabetic patients because there are too much of noise on social media the apple is good for diabetic patients yes but not just any apple at least we have few three types of apple but the green dark one is the one good for a diabetic patient so right now i am bending the entire fruits together here we have melon apple half orange and banana so i have spoken so much on apple that is why i am i am alighting on apple so right now i have i have already you know i have got the the desired consistency i want and that is here you guys look at it i am serving just look at how smooth you know wow and it sense nice know that um that fruity smell or aroma of a thing especially melon gives you that um, you know scent so now i am serving you know, so it's two cups you can give your friend or your husband whoever is at home with you then let me tell you guys you know when you blend your fruit the fibrous part of the fruit and vegetable some vegetable will fill you up and also the entire antioxidant because it contain a lot of fibre which is proper for digestion and good health the soluble fibers that are found in some of fruits and vegetables help to manage our sugar level they also add bulk to our stool and de stimulate our you know intestinal action blendered fruit has high concentrate of the beneficial compound that is primarily found in the fibrous members of fruit so that is the difference between fruit juice and fruit pulp guys so try eat and uh, leave your comment below let me know what you guys think about fruit pulp is not the same thing as fruit juice and they, they never have the same you know beneficial health i mean yes benefic beneficial to, to our health so fruit pulp you will get the whole fibre the entire fibre and everything thank you guys once again bye bye.